Hello, joto no phuaing kaham. Phuaing kaham hing ye chung wishing ma khe nai ou. Mang mi chung taoh krungri ye chini aini mma-mpha sophlao tongnaiha Kchusoyang, Kchu sorgo wo tong se bo le lob purthimbi manang ni brouh rao no control khe ye, gian ri ye, tini hor sal somoi bai jora wo khroh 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 khe ye khepai ye, snampai ye tini phuaing mai ou. Chung hor wo thui bai baha khe ye, mungha pho si ya khe ye thui ha khe le. Akhe ye chung thu tong phuh wo chung betha khe khakchangmo sasa Probhu Jisu Khristo. Bung se chung no mthu krokhlouh ou. Abo ye thuthai bahcha khe ha kaya khe ni skang wo Jisu no se, chini Probhu Jisu Khristo no se chung khakchang sa nai. Abo le chung joto si ou. Are pho chung practice khe phlai ya ma brouh khe pau phi thanng ou. Khe phlai ya khe pho pau thanng dou. Abo ye chung khe ya nai, chung ang le pau ya, aini school ching yo snung sa ye phaimo, training khe sa ma phaimo, practice khe sa ma phaimo, bai jat se pau khaoh ya. Mai chánai phuh wo prarthana khe nai pau ya. Thuna skang wo to jat se pau ya. Thuthai bahcha pho no sasa. Wai wai se mistake nang war pho khe tong. Khakchang sanai nang ou Probhu Jisu Khristo no. Khe chung aidroih mai baoh ye no, aidroih kaham mai baoh no Jisu bai nrao bai ang malai tongmo ni baoh karon no, muhkhang kaham lai tong tongmo ni baoh ye. Phuaing kaham, good morning ma salai. Khe aimo ni ching yo sa thoi ha ni pho Jisu, Probhu Jisu ongnai chung no tuithe ye chini samung homung tang thing bai, je thing mai thing thanng thing, gari gura ta thing, tini kchu sorgo wo, mane, nougkha sahka binaima wo ka tongmo bai, tola wo khaih brum tongnaima ka tongmo bai, je thing zaga wo chini Kchusoyang se nini yapai kho no ruhphreh khaoh ye tuithe tongnai se. Abo ye no chini thing muhang ya sa thoi phi khe, uchit sarui kaham ma hing nai phi. Kade bo pho keha wishing betha khe nangthaohmo. Sarui kaham, saja kaham, phuaing kaham. Isor bai khe rimo bai, Isor bai nrao joto purthimbi manang brouh no se chung wishing ma khe nai. Bo le betha khe chini thing nangthaohmo. Khe brouh rao ni respect pho nang ha. Khe brouh rao ni thing yo wishing rao ri tongmaimo rao le chini Kchusoyang tuithemo bai se. Ami bodima jora rao chung mai ya pho no ongmaimo ni baoh panda wo no chung joto tini yo keha bini snam ni pho first wo ni chini wishing chung khelai ou, good morning pal rao, good evening pal rao, abo dei khe chung wishing khelai ou. Ami pal rao, chung je ja samung tang thing pho, je ja chung khe thing pho, chini Jisu Khristo no tui la ye, bung no romthoh ye chung samung no tanglai na. Khe chung Christian rao khe bisi bo tini yo daily social media wo phai tongnai le bkha wo bre tang khe sma tong, lachi khaoh tong na. Ami chung asuh social media rao wo phai ye asuh muhkhang phnuh mchu ya. Muhkhang daily nuh ye tong mchu ya na. Abo ye nrao no chung khoma khoma saing ou. Khe je aini club a nuhsao tongnai rao pho no tini yo ada le support khe ou, ada le khe pho khe ou. Tini kchal kchal sning yama brouh rao tong bisi ba no support khe ou. Ang mi khelai na, tuisalai na, tuikhlai ya mani, tuisamo se. Ang bo nung no tuisa nai, nung bo ano tuisa di. Tuisalai, tuisalai khe ye chung tuikhlai ya ma se. Kalam ta se ni se. Khristo no rommo pho abo dei khe no. Bini samung tang thing pho chung bisi bo khe khuikhailai ou. Tuisalai nai. Skadre buskang wo tre kau sa phi nai, bai bai bo se. Taoh khe chung kisa chini bsaoh no klari ra na. Exercise khe ra na. Bai kutai tong phoro se. Chini bsaoh no juh ni tong. Hydroid bahcha bahcha sa se, sa se, 5 minute no tui tong. Hing ye, exercise khe ye tongmai sing khe le. Betha sori bo kaham kaham no. 15 bar le khe ha. Tini se pas, nai rao le 20 bar rao de mai no. Bai khe tong. Chung exercise bang khe chini sori rao pho no aram khe mano ma tong ou. Nang mi chung regular wo khe chung thanngmai ya bo ye. Chini sori no chung snam ya bo ye se. Jeter jat chini thing samo roimo pho bathaoh phai ou. Aro mi tini chini ang sasa exercise no sa le chini bsaoh wo toing nai. Aini bsaoh wo toing nai. Exercise no le chung nang no. Are khe tongmai chámai. Abo mui chámo bai pho sa, samo roimo rao ong sakhou sao. Abo ye chung exercise bai khe fight khe ye dur khe ri se skade bai bai.